عزيزي المشاهد، إذا كنت تجد صعوبة في تعلم اللغة الفرنسية، إيكول ناني ترحب بك. يسرنا انضمامك إلينا، لذا لا تنسى دعمنا بالاشتراك والضغط على زر الإعجاب إذا أعجبك الفيديو. إذا درسنا اليوم هو les formes de la phrase الجزء الثاني. إذا اليوم سنرى الجملة في المبنية للمعلوم والمبنية للمجهول. Une phrase peut être à la forme active مبني للمعلوم ou à la forme passive أي مبنية للمجهول. إذا à la forme active le sujet fait l'action. معلوم لدينا أنه عندما تكون الجملة في المعلوم مبنية المعلوم الفاعل هو من يقوم بالفعل. Exemple, le mécanicien répare la voiture. الميكانيكي يصلح السيارة أو يصلح الميكانيكي السيارة. Le sujet هو الذي يقوم بفعل réparer وهو الفاعل. À la forme passive يعني عندما تكون الجملة مبنية للمجهول le sujet subit l'action. هنا الفاعل في هذه الجملة يخضع للحدث أو الفعل، هو من يقام عليه الفعل، ليس هو من يقوم بالفعل وإنما يقام عليه هذا الفعل. La voiture est réparée par le mécanicien. السيارة صلحت من طرف الميكانيكي. هنا لو سوجي أصبح هنا عندنا لا فواتور في الجملة الأولى مبني المعلوم كانت مفعولا به كومبليمون دوبجي ديريكت وأصبحت سوجي فاعل في الجملة الثانية. إذا هذا ما سنراه. لو سوجي دو لا فراز أكتيف devient le complément de l'agent de la phrase passive. إذا السوجي الفاعل في الجملة الأولى يصبح complément d'agent في الجملة المبنية للمجهول، بينما le complément direct de la phrase اللي هو la voiture de la phrase active devient le sujet de la phrase passive. إذا هذا le complément الجملة الأولى مبنية المعلوم يصبح هو فاعل في الجملة المبني للمجهول. وسنرى هذا في الخطوات التالية. لاحظوا معي لا فورم أكتيف مثال أي مبني للمعلوم لو سوليي اللي هو لو سوجي الفاعل éclaire verbe au présent de l'indicatif. La terre complément d'objet direct. إذن الشمس أو تضيء الشمس الأرض. donc le soleil éclaire la terre. عندما سنحولها من لا فورم أكتيف إلى لا فورم باسيف سنحضر أو ستبتدئ الجملة ب complément d'objet direct الذي كان مفعولا به في الجملة الأولى المبني للمعلوم هو الذي يصبح فاعلا في الجملة الثانية، يصبح sujet. فنقول la terre تصبح sujet et éclairée par le soleil. le soleil الذي هو كان فاعل في الجملة الأولى يصبح complément d'agent في الجملة الثانية. ولاحظوا le verbe أصبح le verbe être plus participe passif du verbe، يعني الفعل في الجملة المبني للمجهول يكون عبارة عن le verbe être في الزمن الذي صرف فيه فعل الجملة المبني للمعلوم. هنا عندنا éclair في le présent de l'indicatif، سنترك le verbe être سيصبح في le présent de l'indicatif، ثم نضيف له le participe passé للفعل الذي قمنا باستعماله. إذا كملاحظة dans la phrase passive le verbe est toujours conjugué avec l'auxiliaire être. دائما في المبني المجهول الفعل يصرف دائما مع l'auxiliaire être. وسنرى جدول
تحويلات الزمن، يعني عندما في اللافراز أكتيف زمن فعل في زمن في اللافراز أكتيف كيف سيصبح في لافراز باسيف. ننطلق. إذا عندنا لي مود، عندنا انديكاتيف كونديسيونيل و سبجونكتيف. لو طون فيربال، إذا في لو مود انديكاتيف عندنا لو بريزون، passé composé, imparfait, plus que parfait, passé simple, futur simple, futur antérieur. سننطلق من المثال التالي. Le présent عندنا la maman ferme la porte. في la phrase passive ستصبح la porte، أي أصبح، هذا هو الذي أصبح السوجي. الكومبليمون دوبجيك أصبح في أول جملة، تصدر الجملة وأصبح هو الفاعل. la porte أصبح هو السوجي. la porte. le verbe être حاضر، إذن هذا le verbe ferme مصرف في présent، إذن l'auxiliaire être سيكون في présent. ثم نضيف له le participe passé لهذا الفعل fermé par la maman. Donc la porte est fermée par la maman. لاحظوا أنه هنا لدينا مع l'auxiliaire être دائما لا تنسوا هنا الارتباط بالسوجي أو بالفاعل. إذا كان مؤنث لازم أن تحضر علامة التأنيث، وإذا كان جمع تكون هناك علامة الجمع. Donc il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. عندما تكون مثلا إذا في الباسي كومبوزي، مثال لدينا la maman a fermé la porte. هنا a fermé، fermé مصرف في passé composé. إذا ماذا سنفعل؟ le verbe être سيصرف في الباسي composé. La porte a été fermée. زائد نضيف البارتيسيب باسي دائما للفعل الذي عندنا، ولا تنسوا féminin لأن لا بورت féminin مؤنث، لازم هنا أن نضيف par la maman. La porte a été fermée par la maman. إذا نصرف بنفس الطريقة. في l'imparfait لدينا la maman fermait la porte. إذا ماذا سنفعل؟ le verbe être auxiliaire être سنصرفه في l'imparfait ونضيف له le participe passé le verbe fermé. لاحظوا la porte était c'est l'auxiliaire être هذا في l'imparfait، ثم نضيف له le participe passé دائما الربط في التأنيث. La porte était fermée par la maman. Plus que parfait. إذا la maman avait fermé la porte. Donc هذا le verbe être سوف يصرف في le plus que parfait. La porte avait été fermée par la maman. Pas si simple. La maman ferma la porte. Donc la porte fut fermée par la maman. هذا l'auxiliaire être في le passé simple. Le futur simple, la maman fermera la porte. إذن la porte sera fermée par la maman. Futur antérieur, la maman aura fermé la porte. ستصبح la porte aura été fermée par la maman. إذن هذا بالنسبة للمود انديكاتيف. ننتقل إلى الكونديسيونيل. كونديسيونيل لدينا البريزون و لو باسي. إذا بالنسبة للبريزون سنقول la maman fermerait la porte. إذا هنا الفعل سوف يصرف l'auxiliaire être في الكونديسيونيل ونضيف دائما le participe passé du verbe. إذا la porte serait fermée par la maman. بالنسبة للباسي la maman aurait fermé la porte. إذن في la voix passive la porte aurait été fermée par la maman. هنا l'auxiliaire être هو الذي يصرف في le passé, le conditionnel passé. بالنسبة للسبجونكتيف le mode subjonctif présent. Donc, il faut que la maman ferme la porte. ستصبح il faut que la porte soit fermée par la maman. L'auxiliaire être هو مصرف في subjonctif ونضيف le participe passé du verbe. إذن الطريقة سهلة وواضحة. سنمر إلى مجموعة من الملاحظات. remarque.
La majorité des verbes à la voix passive sont suivis de par. غالبا الأفعال الباسيف في المبني للمجهول يتبعها أو تليها كلمة par. Exemple, les blessés sont emportés par l'ambulance. Il faut que le verbe soit transitif direct. يجب أن يكون الفعل متعديا، يعني يحتاج إلى مفعول به مباشر لكي نحول الجملة من la voix active إلى la voix passive. إذا لاحظوا معي مثال: Ali arrive tôt. Le verbe arriver est un verbe intransitif. هذا فعل لازم لا يحتاج إلى مفعول به، إذا لا يمكن أن نحول هذه الجملة إلى la voix passive. Le petit ressemble à son papa. هنا ressembler c'est un verbe transitif متعدي لكنه غير مباشر indirect لأن لدينا le complément d'objet indirect. Le petit ressemble à qui؟ ressemble à son papa. إذا هنا لا يمكن تحويل هذه الجملة إلى المبني للمجهول la forme passive. مثال الثالث: le médecin examine le malade. هنا examiner est un verbe transitif direct فعل متعدي مباشر، إذن نحصل على le complément d'objet direct. Le médecin examine qui؟ le médecin examine le malade، وهنا يمكن تحويلها إلى la forme passive فتصبح le malade est examiné par le médecin. Lorsque on est le sujet de la forme active, il disparaît à la forme passive et il n'y a pas de complément d'agent. إذا عندما تبتدئ الجملة المبنية المعلوم le pronom il y a le sujet on، فإننا في تحويلها إلى الجملة المبني la forme passive لا يوجد لنا complément d'agent، يعني تختفي. لا يمكن أن نقول مثلا on reconnaît l'arbre à 6 fruits. إذا لتصبح الجملة passive هذا هو الكومبليمون d'objet direct يصبح هو le sujet، فنقول l'arbre est reconnu à 6 fruits من طرف ماذا؟ لن نقول par on. إذا لا يمكن، هنا يختفي le complément d'agent لأن هنا on du sujet مجهول. Certains verbes sont suivis de بعض الأفعال يتبعها la préposition de وليس par كما رأينا. مثلا أو متى يكون ذلك؟ La préposition de apparaît quand le complément est introduit par des verbes statifs d'un autre temps. إذن فلا préposition de تكون في الحالات التالية عندما تكون الأفعال تدل على des sentiments مشاعر، مثلا aimer, estimer, admirer, toucher, etc. مثال exemple: عمر est aimé de tout. لن نقول عمر est aimé partout، ولكن عمر est aimé de tout لأن le verbe aimer c'est un verbe de sentiment يلزم أن نستعمل la préposition de. إذن في الحالة الثانية des opérations intellectuelles عندما نستعمل تكون عمليات الاستعمال العقل مثل connaître, oublier, accepter, etc. مثال: cette histoire est connue de tous les enfants. إذا الأصل في الجملة les enfants ou bien tous les enfants connaissent cette histoire. سنحولها إلى la voix passive ستصبح cette histoire est connue de tous les enfants وليس par tous les enfants لأن le verbe connaître est une opération intellectuelle. ثم des verbes de description lorsque le sujet est inanimé. عندما نستعمل أفعال الوصف ويكون le sujet أي الفاعل غير عاقل. Ce livre est composé de plusieurs chapitres. Donc الأصل هو plusieurs chapitres composent ce livre. ملاحظة أخرى: dans certaines phrases passives
le complément d'agent n'est pas exprimé ou bien le locuteur ne veut pas identifier le sujet de la phrase active. في بعض الجمل المبني للمجهول نستعملها فقط يريد أن يحدد الحدث أو الفعل. مثلا vous êtes demandé au téléphone. يأتي مثلا نتكلم مع شخص تقول له vous êtes أنت مطلوب في الهاتف من طرف من باركي هنا لا يوجد. إذا هنا ليس لدينا لدينا هدف ألا نبين من يقوم بالفعل من قام بفعل demander. هنا المتكلم عنده رؤية بأن لا يبين هذا أو أنه لا يعرفه. L'invitation est demandée à l'entrée de la salle. إذن الدعوة مطلوبة عند مدخل القاعة. إذن هنا لا نعرف من يطلب منا هذه الدعوة أن نقدم أن نقدمها له، ولكنه كقانون معروف l'invitation est demandée متفق عليه est demandée à l'entrée de la salle. إذن هذا بالنسبة للملاحظات. نمر إلى تمرين exercice. Mettez les phrases suivantes à la forme passive. عندنا 6 جمل ستحاولون تحويلها إلى المبني للمجهول، وأوقفوا الفيديو في هذه المرحلة إلى أن تجيبوا عن الأسئلة. الجملة الأولى إذا le jardinier arrose les fleurs. Samira mangeait une pizza tous les dimanches. Les gendarmes ont arrêté le malfaiteur. Tous les citoyens connaissent les dangers de la route. Les montagnes entourent cette ville. On a pris des leçons par cœur. لاحظوا هنا ركزوا على الفعل. الزمن الذي صرف فيه هذا الفعل هو سيكون زمن l'auxiliaire être في الجملة المبني للمجهول، ثم تضيفون له بعد ذلك le participe passé للفعل. إذن أجيب عن الأسئلة وننتقل إلى التصحيح. Correction. Les phrases à la forme passive sont: les fleurs sont arrosées par le jardinier. لاحظوا أن ديال féminin لأننا نقول une fleur و s الجمع لأن لدينا pluriel les fleurs. Une pizza était mangée par Samira tous les dimanches. هنا لدينا في الجملة الأولى manger في l'imparfait، إذا ستصبح الجملة l'auxiliaire être سيصرف في l'imparfait ونضيف له le participe passé للفعل manger du verbe manger. ولاحظوا هنا une pizza féminin du féminin par Samira. Le malfaiteur a été arrêté par les gendarmes. هنا لدينا في الجملة الأولى les gendarmes ont arrêté le malfaiteur و ont arrêté مصرف في الباسي composé. هنا سنأخذ l'auxiliaire être نصرفه في الباسي composé ونضيف له le participe passé du verbe. Les dangers de la route sont connus de tous les citoyens. هنا لاحظوا الجملة الأولى كانت tous les citoyens connaissent les dangers de la route. لدينا le verbe تذكروا le verbe connaître في أي صنف رأيناه. إذن في أفعال les opérations intellectuelles التي تحتاج إلى de préposition de. Donc les dangers de la route sont connus et le verbe être le présent لأن الفعل الأول مصرف في البريزون ونضيف passé participe passé du verbe connaître ولا تنسوا s للجمع. ولأنه نقول un danger masculin لا نحتاج إلى e. De tous les citoyens de لأن le verbe connaître. Cette ville est entourée de montagnes. Donc الجملة كانت les montagnes entourent cette ville. Donc لدينا غير العاقل هنا وصف الغير العاقل. دي montagnes فهو جماد. إذن cette ville le verbe entoure présent. إذا سنصرف être في البريزون
ونضيف له participe passé du verbe entouré. لاحظوا E للفيمينا لأن une ville féminin و de للوصف غير العاقل. Des leçons furent apprises par cœur. رأينا on a pris des leçons par cœur. ورأينا أن on هنا لا يعني الفاعل مجهول on. عندما نحول الباسي إلى la voix passive فإننا لن نحصل على complément d'agent لا يوجد. فنقول des leçons furent apprises par cœur. هنا لاحظوا لا تخلطوا بين par cœur عن ظهر قلب مع par التي نستعملها في la voix passive. هذا أصلا موجودة في الفعل في la voix active. وهنا furent c'est le verbe être au passé simple لأن لدينا في الفعل أصلا apprendre في الجملة المبنية المعلوم مصرف إلى الباسي simple. عندنا on a pris des leçons par cœur. وهنا لاحظوا لماذا apprises لأن E féminin نقول une leçon و S pluriel للجمع. إذا إلى هنا قد أنهينا درس اليوم. أتمنى أن تكونوا قد أخذتم نظرة شاملة وكلية عن طريقة تحويل الجمل من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول. وهذا كان درسنا في أشكال الجملة الجزء الثاني. إذا شكرا لكم وإلى درس مقبل بإذن الله.